Шупашкар депутачӗсен пухӑвӗн черетлӗ 41-мӗш ларӑвӗ иртрӗ. Унта пӑхса тухнӑ тӗп ыйту хулан пӗлтӗрхи бюджетне мӗнле пурнӑҫлани пулчӗ. Шупашкар хулин бюджечӗ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ. Е урӑхла каласан, ун пысӑк пайӗ халӑх пурнӑҫне лайӑхлатма каякан тӑкаксенчен тӑрать. Ҫапла 2018-мӗш ҫулхи бюджетӑн ҫуррине вӗрентӳ тытӑмне янӑ. Апла пулсан ачасем пӗрремӗш вырӑнта. Пӗтӗмӗшле илсен, иртнӗ ҫул 11 миллиард та 265 миллион тенкӗлӗх пурнӑҫланӑ хыснана. 2017-мӗш ҫулхипе танлаштарсан хулан тупӑш пайӗ 1 миллиард та 200 миллион тенкӗлӗх пысӑкланнӑ. Кӑҫалхи бюджет 12 миллиард та 750 миллион тенкӗпе танлашасси паллӑ.